Zonê ma Dimilkî de kay wayîs des sornî ra ma bi xêr sima rê. Ewro ez sima rê onca jû sanika bîne ê kalîçê ho Mursa Silêman qesey kon. Namê na sanike Pasayê be Pîrê ra. Nika rozê pasayê beno, hawt lazê ho benê. Jû kî jû pîrê bena, ê dayê kî hawt çênê ho benê. Nika çênê na pîrê çim verdo bi lazanê pasay. Oxro ke yîno kî çim verdo bi çênanê pîrê, jûbîn ra hes kenê. Axirê pasa ano nayînû zewezneno. Veyvî fîno ra ve dê, vên dano milet, yel û qom pêro top benê yenê. Hawt roj hawt sewe veyvî keno. Nika na pîrê kî çim verdo bi pasay. Pasa naye zaneno. Hama vano ke meke ez tena waxt nayê dî, ez naye tena rind nas kerî. Ala na kam a, kotî ra yena, pê coy ez naye ho rê cên. Pîrê naye nizanena, xo rê xo de qarîna. Vana ke mi çi çimî kewî, vana pasa rûyê mi de nîyanêdano, pê mi qayîl nêbeno. Vana ez halê to de nîyadon. Beno son, veyvî qeydîno, pasa vên dano lazanê ho, vên dano veyvanê ho, beno lewê ho, owit dano ci. Vano cîgeran, vano nê de xêr û weşî sima naye zewjî. Na ra tepîya serê sima endî girêdayî yo. Xatirê jûvîn bizanirê. Jûvîn de rind vindirê, jûvîn rê xirabinîye mekerê. Jû kî bêxebera jûvîn karê mekerê. Ez seke bê şepî ke sima jûvîn qan kerdo yan kî sima jûvîn dima karê kerdo, ez a sura halê sima de nîyadon. Naye qeytan ho vera mekerê. Ê vano beno. Vejîno sonê çê ho, sonê kunê ra, beno sodir, lazê pasay vezeno ra sonê kar gurê ho. Pîrê kî eve çênanê ho ra çê de teyna wa. Qarayîsê pîrê ana nêverdo ra. Çike pasay rû de nîyano dîya. Vana meke ez halê to de nîyadon. Çênanê ho rê vana ke cîgeran, vana halê waxtê nayîno rind o, hurnd o. Bêrê ma şîme çêvê ho de nîyadîme, bêrê ma şîme bifetelîme, şîme çîmê bihernîme, ho rê bijîme bîyame. Seke nîya vana, çêna ho ya qiskeke vana nê nê dayê vana. Ez çûyêne nêkon. Pîrê vana ke çay? Ê vana dayê to nîyeşa pê, ma rê sa vatî. Ez bêxebera mêrdê ho bese nêkon karê bikir, bese nêkon sêr cay. Sima se kenê bikir. Seke nîya vana pîrê qarîna. Ê vana hîn, vana ya hîn. Ê vana seke to mêrdê ho rê çîyê vazirê, kerdena ma qesey kirê, ma to vêsan verdeme. A kî terso ra vênî kena. Ana aye uza girêdanê, tiram kenê binê ningo. Vejînê sonê, fetelînê çêfê ho kenê. Çîmî ernenê, son de vejînê yenê ke çêneke kuta halê henê ke to rê sa vajî. Bado lazê pasay kî vejînê yenê çê, lazo qiz nîyadano veyvanê bîno de, têrê zê saa sure bereqînê, xora jû cîna ho worte ra persena, renc mencê ho bîyo vîn şîyo. Ci ra pers keno vano to rê se bî? A pîrê de nîyadana, pîrê serî sanena ra. Vana ke ci rê toayê mevazê. Ê fiqarî kî terso ra vey nêkena, vana ez rind o, toayê mi çin o. Ê lazik nafa sono biranê ho ra pers keno. Hero vano birayêne vano, nê de cinîyê sima zê saa sure bereqînê, nê de cîna mi kuta çi hal? Nêbeno bo na cinîyê sima cîna mi rê xirabinîye bikirê. Ê vanê bira bira, coru çûyêne beno. Ê way. Vejînê sonê çê ho, sonê kunê ra. Roza bîne onca vezenê ra sonê kar gurê ho. Pîrê kî bena wel adir nîya çar alî dormê bon de verdena de. Vana nêbeno bo kes bêro ma teqîb kero, ma de nîyadiro. Coka ra wel adir verdena de ke rêçe ra belî kero. Lazê pasay sonê xeylê raye ke sonê, lazo qiz eve nême raye cerino ra. Vano ala ez sêr rê nîyadî, nî cîna mi rê se kenê. Êno dormê bon de nîya fetelîno, nîyadano ke cîna nîya ha uza girêda, tiram kerda binê ningo. Nê kî uza çêfê ho de nîyadanê. Sas beno maneno, peyser vezeno ra, sono karê gurê ho. Pîrê sona nîyadana ke o çik jû no amo dormê bon de fetelîyo, no kam o? Sona la cêna bena, pê a rêçe cêna, bena eve a rêçe eve î lay citê kondiro virazena. Son de lazê pasay vejînê yenê çê, pîrê vana ke cîgeran vana, mi naye citê kondir sima rê virazta, ala bêrê pira zî nê kam rê benê. Cênê pira, keş rê nêbenê, o lazo qij na kondir benê. Pîrê vana ha, dema ke no bîyo amo ma teqîb keno. Nêbeno bo na çêna mi hergu çî nî rê qesey kero, na kerdena ma eskera bo. A sure pasa halê ma de nîyadano, ax ax vana. A asne de çêna ho hem vêsanîye ra hem çî persanîye ra bolmis bena girina herd ro. Nî ser o top benê vanê ax, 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 vanê çik o, se bîyo, çi vawo? Axir anê tena awa mawa kuno rîyê çêneke ra, çêneke êna ra ho. Mêrdê ho ci ra pers keno, ê vano to rê se bî? A hêna tersu ra vênî kena. Mêrdê ho vajîno pede, vano to nika mi rê raştîye vana, nivana? Eke nivana ez to ca virdon, seke nîya vano, çêneke vana ke tamam vana. Ez her u çî sima rê qesî kon. Vana moa mi pîrê be waunê mi ra mi rê nîya nîya kerd, ez coka nîya bîyo persan. Seke nîya vana têde uza sas benê manenê. Ê vanê çutir nî ça, na ça nîya kena? Pasa vejîno yeno, vendanê pîrî. Ê vano pîrê to ça nîya kerd? Mi va ez belka to ho rê zên, mi tenê waxt da to, to ça nîya kerd? Pîrê uza de sas bena manena, bena posman. Vana ax mi çi zana, mi va, mi ke bizanitêne mi çîyo nênî nêkerdêne. Pasa vano, vendano vano ê qatiranê mi biyarê. Qatire anê, na pîrê be ses mina çêno, qatiro dima girê danê, pînê kunê be qatiro ra. Qatir nayîno kas kenê, cênê benê pincirî kenê, nî sonê bela ho vînenê. Veyva qizi be lazê qij ra çî sonê resenê miradê ho. Nika coka vun, rindîye her waxt rind a. Na sanike nîya îta de qeydîna. Bimanê rê weşîye de hata reyna.